Pok. Ya. Ada tadi cewek situ nah, kulihat nah, pas ngabuburit. Wah, cantiknya. Bah, tega ro, Syam? Koro e. Tahu e, kutahu ji itu. Wah, siapa? Depan lorong rumahnya, warna hijau. Tahu pale ji. Oh. Ada lalo, Ceng. Ada, Ceng. Bah. Anak-anak, terus ada orang yang kero. Mana aja tuh, Ceng. Dia berani, Ceng. Sedangkan dia berani. Lupa tahu ya, Ro? Cantik mati, Ro. Sekau kita. Tapi itu ada keri. Bisa bawa anak, bapak. Dia berani, dia berani. Hei, hei. Tega tu, Ceng? Lokka mattarawe, kutu. Niga mi lokka mattarawe? Matu iya, bangun saya menyusul. Eh, matu, lokka mattarawe na? Bapak, lah yolo ni matu. Woi, aga tu? Ganti ko Sumatera we. Padi gasan dalam magello uruntu. Jep, Jep. Oto'no, buka cinampe. Alhamdulillah, kusyukuri semua. Alhamdulillah. Jep, ganti no, buka pintu e. Awe, pintu pale, puasa ni buka puasa. Peddiku. Halo, tega ki? Aja muganggu, Pak, mau puasa ni. Wah, inga talo mabbi ko manre esso. Iyaro toli poeng ko, lo kami redoi. Ngerti-ngerti puasa no, makanya mau puasa ka, de gaga duiku. Sudah mana? Bukan ducu ko.